USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Oh, Bong Janet, noon yaman ti masamak ka na tayo tayo itong harabi sa lagga ti bulan. Dito ikit ti paypay, iti unig ti bangkak. Kat at data mismo ti lansad, ngawan ti makakita ka data. Saan kan tumapaybayan, Janet, ikarik, gabuti ba't pati ka unay. Oh, Bong, nagmayat, nagmayat. Manong nemi diday di agundaway kat isungat la siguro tinituding nginlak pa nang isagot kinibong ti amin ko. Nibong nga nabayagan nga agayan ayat kami. Adda kami digit ti baybay kat mangalap ni bong adabukod na nga bangka pagkalap. Inito tasyak manong nemi kat adamat trabaho iti tiyandaan iti ilimi. Kat siyempre, inawis na iti may sangarabi selag manong nemi. Basta kapos kami ti bulan, ket isuting kam panag-date iti igit ti baybay. Ngajak pagarupen manong naming iti daydi nga gundaway, ket isumiten, tinak panangisakot kinibong ti amin ko. Ket wen, nagludon kami nga naggabbo manong nami ti lansad ti bangka di motor, ket kastaon iti na panangkaremkem kadagiti mansanas iti baroko. Oh, di mawel ti daluyon manong nemi ket ore kam lama para parsyakan ti burak ti daluyon iti ayan mi. Ngimsan mi ngin dandaneng gabo nga rod iti ragsak ket imnas ngenak marikrik na iti day agundaway. Aging ka manong nemi ngayon Vietnam ti armas na ket dituyen nga napisang ti talon ti langit ko. Bong, Janet, Bong, Bong. Namin pinsanan nga inted ko king kuha na ti amin ko, namin pinsanan nga inikotanak manong nemi ni Bong. Juan, ti amo kidikat maminsan laeng ngem, no idirugyan mi ti amin ket apag lenggak ti bulan. Nga ti bulan manong nemi ket naglenged kadagiti ulep, tadi na kahit siguro nga namatamdagan kami nga asya teramidan mi no di ket nagsirip laeng. Nagbalaw kami idita, nagligsayan ti bulan. Parbangonin Bong, agawitan. Basta, laglagipem, iba't patik kaonay-onay, sangkan tunga baybayan. Siriring palang ni nanang manong nemi, idi, ta itulod na ni Bong dito yung balay. Hindi kita so nito ha. Inururay kayo. Inururay ka. Sika, Janet. Kumay tayo dito igit ti baybay. Tayong pakadong ngarot ka mapang katibabay. Nanang, ang abali, tasawaik ni Janet. Umay kam to mga sasawa. Rubag like na ka. Diyan kaya't ganakabalasang delak ko. Dadatiga po naman ng nemi nga talagang imaitan ng asawa. Kat nagtulagan mi nga 18 ti petsa ti umay nga bulan, ison ti pa nagkalay sa amin. Isagsaganaan ni Bong ti amin manong nemi kat makalawas sakbay nga agasawa kami, idagpakada isuna. Mauding anak pa nagkalap, sakbay ti kasarta. Imaik ti to'y tapno. Dengga kumanti karim kanya. Uraan niya't mas pasamak. Sisak to kumalaeng ting kapit, ipatpatik. Ikarim ko ma. Sangkan to nga gayat ti sabali. Mabaling ka di? Bong, orisang kong ikari, ngam siksikan to laeng. Siksikan to laeng ti lalaki di biyak ko. Siksikan to laeng. Ikarikken ka. Agaman at mga stam. Sige, inakaro din. Agananat ka. Kumakit saan nga skan pa nga. Agananat ka, wan. Wan, ako pagdanagam. Aganaan nada. Gayam ko ti baybay. Awan ti titakas ang pasama kanya. Ikarikken ka. Agsubliak to si bibiyag.
ikarikken ka. Kinuna manunemi ni Bong ket kasla agsidsiddo karak. Nga sila dadakis ang parparik na kanyak iday di nga panagpakata na manong. Mapasublin to pengata. Agsublin to pengata ni Bong. Tingkay nangigan pagayam ket subag manulay nga paset ti pagkasalitaan lagip ti napalabas ni pagayam tayong Janet iti probinsya ti Cagayan nga dayto ti may kaduwang iti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week of the month of February. Iti agtutuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii, ken ti programa tingalagip ti palabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Iti parang imatmaton ni attorney, ni station manager, attorney Nick Malasig II, nga pangabakan nyo kada kita kakadakkel nga premyo. Pabagayam, tingkay nangigan, denggan itakit awabalaing nga pasit pagkasalitaan ni Janet. Dito'y page ni parang Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-share, paki-like, and nag-follow kayo kumati page ni parang Ray no saan ka pa'y nakapag-follow. Kaya tapos pagkarigan ta iti YouTube channel, ting pakangigan ka na ito yung video, i-share yo, i-like yo, ken ag-subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni parang Ray no saan ka pa'y nakapag-subscribe. Awalain na ito'y patikim, pasimsim lang na ito'y nga pagkasalitaan ni Janet Papagayam. Ngayon tayo basa. Adlad na, kaya napimbinas, tingkay palagdangeg, iti programa tayo kalagip na palabas, kada iti surat ni Janet into 12 to 12:30 to 2, iti programa tayo kalagip na palabas, iti Action Radio, TCJ Silawak. Ni manong yung anime na ito, Nemi Ruiz, host tilagip na palabas. Kaya, okay. Hintay tumatla ituloy, deto'y pakasalitaan ni Janet. Anong tungat mapasamak? Title na Amnesia. Kaslam mo yun siguro. Na amnesia ni Bong. Hanga nakaawid. Na amnesia. Alawan. Sige. Tararararan. Tan. I-share tayo iti programa tayo. Pag-share, ha? Share. Sharing is good. Okay. Kanina man denggan deto'y ayan. Omet. Hangkong na i-share. Inte man denggan dato'y panagyaman ken panangawis kada tayo ni Rema, the first grand finalist tayo. Madi. Ape kaskas di nga madi. Ne. Ape nga ta. Dato yan. First Grand Finalist, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Mrs. Rema Godoy, iti Barangay Tangatan, Santa Ana, Cagayan. Dagyan tayo, ti panagyaman ken awis ni Rema. Ang giyaman ang unay, tanapili ti pakasalitaan ni anapnuan ti panagigasang lasa. Anangawak iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Ket awisin kayo nga surat met, iti lagip ti napalabas. Iburay yu met ti pakasalitaan nyo, apakaadawan ti adal kan sursuro, ket padasan nyo met ti mangabang. Yan. Aja ti first grand finalist tayo, Papagayam. Kanda denggan ta pinatoy. Tapno para kalagit ay kayat na ti agsurat paganurutan. Hawaii, USA International Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, iti may kaupaten nga tawen, iti Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Iti lagip tinapalamas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Ket maawis kay amin, tingkay panakisalip. Dagiti paganurutan, umuna, mabalin amin ti makisalip. May kadua, true to life success story. May katalo, may computer sa may isa iti email address nemiruiz@yahoo.com. May kaupat, agad iduglaing iti 2,500 to 3,000 words. May kalima,
Ilan at tipod nung anagan kan address dagiti akin pakasalitaan kad nagiti nangisurat. Ngem no diyo kayat may patangatang tipod nung anagan kan addressyo, mangilan at kayo ti pen nemyo. May kay nem, agipasurot kadagiti ladawan nga mga panagnek ti kinapudno ti pakasalitaan ken voice clip boses takin pakasalitaan nga agatid dugla iti 10 to 20 seconds or italulahing. May kapito, may erogi ti pasalip iti January patingga ito November 2026. Sa nga pulo ket maysa dagiti mangabak a grand finalist dagiti monthly winners manipod January to November. Nga dagiti ito, dagiti agsasalip para di panakagunod kadagiti grand prizes. Dagiti premyo dagiti mangabak. Best letter of the week, iti kada lawas, iti kada bulan, 1,000 pesos. Best letter of the month, iti kada bulan, aganayan nga 2,500 pesos. 5, dagiti mangabak para kadagiti grand prizes. Grand winner, 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin nagitoy nga 5 ket umawat na pay iti plaket iti pamadayaw. Maulit to nga may bansa dagiti grand finalist iti maudi nga lawas iti November ken umuna nga lawas ti December 2026. Sa may waragawag to dagiti nangabak ket awaden danto ti Premuda into the December 16 akasang iti main sponsor tayo ani Reynaldo Ray Fiesta. Iti mismong estasyon ti radyo TCJC kabayatan ti programa nga lagip tinapalabas. Iti alas 12:30 gingat alas 2 ti malem. Tapdo adadang masurutan dagiti paganurutan. Kanayunan ti dumngeg iti lagip tinapalabas iti kada 12:30 Lunes aging gali ti Sabado iti TCJC Action Radio Lawag. Hawaii USA International Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 Upaten Atawen. Yan, upaten nga tawen. Dagiti man mga agbiboy ata, hindi acknowledge sida. Nasaan nyo pa nga na-share, pakishare. Ito'y live tayo, dito page ni Paring Ray. Ni Rema, daw gudoy, is that ito, agbiboy ka na tayo ni Rema. Ito'y first grand finalist tayo. Nanilimot yung boses mo? Rema? Nilevita ta bukbok. Kaya doon pa yung agbiboy ni Erlinda Estavillo. Erlinda Estavillo, thank you. Yeah, thank you, Erlinda Estavillo. Kaya doon pa yung agbiboy kanya kita. Indahin ituloy, nga iba sa tipakasalitahan ni Janet, iti probinsya ti Cagayan, may kaduwang ng tipagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week, iti bulan ti February, patikim, pasimsim laing. At napimpias tumalating nga panangdengeg, iti kompleto nga panakaibasa na, into the 12:30, kung alas 2, iti programa ti kalagip ti napalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Ituloy ito yun nga ibasa. Kabigatan na manong nemi saan nga nakasangpet ni Bong. Nagsalsalot sudak kadagit ti pada nga manganap no nakitkit ni Bong ngem awan di may bagada. Baka naladaw lain. Alas 12 tengat aldaw malem rabi awamit langin ni Bong manong nemi. Kabigatan na awan lata. Gayam adali di parbangon nga nagtribunada ket lapig sa kanredya nga tribunada. Amang kanuno na teng nga ni Bong ket nadadaelan ket saanen nga nakasublipay. Kastaon nga roti sang sangit ko manong nemi ta ibagada nga natayen ni Bong na iwawa ket nagpipingitan ng digiti pating manong nemi ti bagina. Nagpagpakasyak manong nemi kadagiti manggalap iti lugar mi tapno mapanda sa pulen. Ngayon awan na sa pulan daure digiti Coast Guard manong nemi nagpatulong ang kadakwada makalawas, dualawas, talwalawas. Tikapsat ni Bong nga ni manong Cesar manong nemi imay dito balay kat kunana. Awatan tayo ti kinapudno, Janet. Awanan tikapsat ko. Gabata, nasa pulan da nga narakrak ti bangkana. Ti
tilaing motor, tinaiya salbar, kada sa dya balay ng tadakan niya. Awanan ni Bong. Natayin ni Bong. Ngayon kasang kong umaawat manong nemi aldaw, rabi nga dak, idiigid ti baybay, nga pasungad kang kuwana, ngagsangsang ita. Nga slaklag bagtitan manong nemi, idandanon pa yun ninanang tikanek, pamigat ko pang aldaw ko pang rabiik, itiba, igid ti baybay, taptulaing mga anak. Kapag dajak maanugot, manong nemi nga awanin ni Bong. Awanin ni Bong, awanin ni Bong. Talo nga bulan manong nemi dagbalawak sa anak pagkayang man nga matatngan. Nakaalaak ka rin di, panangipakay ko di bagi keng kuha na manong masikuga. Kunada nga ron, nga lapintas mo ito nagsikuga, tapnon ta kano pakalaglagi pak ni Bong. Ilipas nga ikon ti anak ko manong nemi lalaki. Bong the third, kunak adagos. Et mo sa junior manan. Junior ni Bong. Junior mo anak na. Iso nga Bong the third nanang. Inaramnak ni Manong Cesar yan tangay ko na awamat sabsabali ating ko. Janet. Siyak ni Bong kat may mesa. Sud ka po na nga sa anak pa nga nagasawa. Umununo ako man ni Bong. Nagasawa no. Saan nga na tayo? Siya kung di bangin kasar ka. Tapno adan to, ito na adan man ni Bong the Third, adan to awagan na ti Papa. Manong Cesar, ada karik iti kapsat mo. Nga saan aktun nga kayat. Ngawan sa bali nga ayertek no saan nga nilaing Bong. Ngim natayin ni Bong. Awanan ni Bong. Sa anak nga upukawan tinamnama. Dumteng tumitlahay nga agsubli ni Bong. Nabunyagan nen kan umunang at tawen panag-birthday ni Bong the Third manong naming ng kaskas di nga awan ti Bong the Second nga agawin. May kadwa manong naming at awan na awan lata. May katlon talon ti tawen manong naming ni Bong the Third awan lata. Aging ako na kanyak ni Manong Cesar. Ada nakita ng Facebook account manong naming ket impakita na. Saan ka di nga data ni Bong? Nagpanawagan ka dito sa social media. Idita, nabitpay nga nagpukaw ni Bong. Nagpanawagan na manong. Nga omet. Di na nga baga no nakit-kita. Si bibiyag ni Bong. Iso na ito eh. Ngayon saan nga nagsublikan ka. Tadan sa bali nga pamilya na. Iso na ito eh. Dito yung account, Teresita. Iso dito ni Bong sang kali. Malasing ko kakabuta kabasat ko. Ano nga lugar dito, manong? Idya Kalayan. Idya nga na idakdak ni Bong. Siguro na amnesia. Hana mong ibagat kinasasyon no na. Pinanaganan dati Richard. Richard tinaganan ta. So nga lipatin mo ni Sona. Adan sa baling inasawa na. So nga si Kamatan, lipatin mo kan siya tagasawa. Saan? Saan, manong? Kaing ingas laing deta ni Bong. Saan nga isudayta nga ni Bong? Kaing ingas na laing. Yung pakita kininanang deta nga account, Facebook account, manong name ket kunana. Isudayta ni Bong anak. So nga lipatin mo. Ayatin mo tan ni Manong mong Cesar. Ti kabsat ni mo. No. Kadda karik. Kinibong. Nga isuntulaing tilalaking ipatpatig ko. Kit no saan tuman nga agsubli. At damit ni Bong the Third. Nga pakalaglagi pagkengkwana. Saan akong nga agayat pa'y nana. Aginggang iti may sangal daw timteng ni Bong. Bong! Sika, si bibiyag ka nga talaga. Janet, pakawanin na. Kamusta ti anak ta? Tanong titawin na dito, oh. Anak, Papa, siya ti papang ko. Wananak, siya ni Bong the Second, siya ni Bong the Third. Naging inaragok da nga agama manunewi kat dito'y ko nga namuan.
Nga di nga nakita mi nga account ket isu na talaga. Dati nga Richard. Ngayon nagsubli man nun nemi ti panakalagip na ti kinapudno ket din na kanon am-amo ni Teresita. Ni Teresita kinandanan ti kalayan nga nang balbali tinagan na kas Richard. Mabalin sigurong inayat ko. Nga midag sublin ti dati nga panunot ko, lagip ko. Sikat sa pulek, Janet. Gabata si kalayang tinayat ko. Imbaglaki din tasangka nga nagayat ti sawali. Para arman nagnimanong mo, ngamtsak mo't kayat. Gabata adakarik kang kangas si kalayang tilalaki di biyag ko. Oh, Bong. Oh, Janet. Nagkalaysa kam nga rod kinibong manunemi ket balbali yung nagbaling nga nagkaget kagkalap manunemi aging ka nakabalay kami ket nadan kami pa iti duang anak diga talo digit anak. Maglakid din manunemi tan amnesia laeng tilalaki ti biag ko. Nakapagsubli ket nakapagkasar kami. Nakamit laeng kinibong iti nagasawa. Nga daanan ni talong anak kaya nagtutuloy ti kagat ng ang kalap manong nemi nagsipod ta palang kalap na ron ti maksapulan na. Idin to, tintuloy ko man tinagtrabaho manong nemi tapos ni kastak at may saganaan mi tinaran niya ka masakbayan di kita talungan na. Dahil ti karod ti pagkasalita kaya nagyaman naklaunay ti laing mo nga nang ibasa manong nemi kat sapay kuma nadamat na ibatik nga adal liwliwa kan pagsarmingan ti biyag kadag iti padak kanagbuya kanagdangag. More power to your program. Tingor nagyaman nga pagaya mo, Janet, iti probinsya ti Cagayan. Thank you, Janet. Thank you kay Remedios Aguilar, ni Remy Yadaw Ruiz Godoy, ni Duduma pa nga nagbuya, Levita Tabukbok, Carlinda Estavillo, ken ni Lagak Leonard. Okay, ket as ulitek, yung kaya tumadlad ang ganda ito yung pakasalitaan ni Janet iti lagip ti palabas in 12:30 aging gana ti alas 2 iti programa ti lagip ti palabas ti Action Radio DCJC Lawag. Tapno na kasta napimbilas mo lang ting kaya panangdengeg kaputa napimbilas mo lang ti panaka-i-portray na. Okay? Hindi man nakablawan di kitay agi-acknowledge di kitay tutuloy na tang mang-suportar iti page ni Paring Ray ni Gerald Arizabal. Uy, gusto ka Gerald Arizabal? Kapit ano ta ka? Gerald Arizabal iti Rome, Italy. Ni Joel Cadawas, Roel Cadawas iti California. Ni Erlinda Estavillo, ni Herminia Molina, Saldi Codal, ni Sherlyn Tolentino. Stamat ang kini Mila Milyare, ni Josephine Stango, Eli Palakay, ni Nena Patricio, ni Olive Carbero, stamat kini Mr. Aurelio Fiesta Jr., ken ni Erlinda Pante Rosete. Padaanan dak madamdama, papagayam, iti programa tingadir manong nemi. Thank you for watching.